Bawer bike bêre li heyv ê kota tiziro min do ku ez vî projeyê li vê dike bikim cihê geşt û guzorî. Ev cihe te jî nav û nîşanet vî cihî berê Ewco ye. Kevîte ser şoreyê serekî li Rîko, Rîborê û Mêdiyê. Pênc oşo xwe vedigirîtin, oşê Hecî Înisî xwe vedigirîtin û yê berê Ewco xwe vedigirîtin û yê Piro Îsê û yê Beyorê Molo Nebê û yê Kepro. Ev her pênc oşe ser vê rêko serekî ne, xelk bi xwe tête vêre tehînê û tişto. Me jî vêre yo vekirî, em jî hinde tiştêt xwe yêt xomoliyêt suriştî li vêre difiroşîn. Wek von kel û pelêt hozir yên diyor vê dirke. Weş ku dîtir jî xelkekê me yê minteqê her yê omêdî ne û oîlêt wan in têne vê dirke û cihê oromiya wan e û cihê bê vedona wan e Têne vê dirike. Em jî elhemdulillah eywelê min jî pê ketiye korî û eywelê min jî vê dike şûr ketin û û ez jî digel wan o û em gelek pê xweşholîn. Berhemê me hemî xumolî ye. Em tiştê biyonyonoyî ne vê dirke. Tiştê me hemî yê rîborê omêdiyê suriştî ye û xelke zonî tom û rengê tiştê rîborê omêdiyê bi çi şikil e. Yanî bawer bike ji Duhûkê û Zox û li Omêdî hemî rojone têne vê dirke von cûre tişto. Me kerefso hey, me beqlê hey, me cencîro hey, sibito hey, reşodo hey, me'denûso hey û beqlê hey Weş ku dîtir ev tiştê dîtir boconêt kurdî me li vê dirke yê teyn û bojon reşk me yê teyn û gîzêt ter yêt xumolî me yê teyn û hinokêt şinî mewsimê hinoke yê de dikevît em hinoko tîne vêre bes nûke mewsimê hişto hinorkêt poşoy û û yê dêrêt moyn bes nûke melîsîyo em tîne vê dike melîsîyo gehiştî û yê dî ew cûrê te yê kuntko jî Ev e dike meselen sê ço soleke ew ketiye vê dike korî. Em tofkê wî me yê balof kirîn li vo dirko em çînîn bawer bike heta 100 kîloyê û 90 kîloyê derdikevin ev kundke. Xelkek tête vêre şikilo bi xwe bed kêşîtin û me bû coniyê donoyî ne vê dike. Heke bû xonê xono wî xweş nîne. Bes bû coniya wî jî gelek yê con e. Vêjo gelek tên dibêjin yê like ye bên bobo yê like nîne yê xomoliya bi xwe destê xwe bikenê helsengirînin. Bawer bike piştî min li vê dirke vekirî her kesekê qesto vê dirkeyê bî ji çi zoxo bigire, çi ji duhukê bigire, çi sêmêlê bigire heta mîsil û basroyê totîne vê dirke. Yê corekê hotiye vêrê yê dubore û sêborekî ye ve li vê dirke. Çimku menzerekê con e, dî şiyonê xwe, dî zonîno xwe min bi vî şêweyê çêkirî. Xelk tê bi xwe vêre teswîro digirît û şikilo digirît û yanî Têne vêre rîn nexwe bihên vedonê dikin çoyekê, qehwekê, nîskofyekê û weş ku dî tu ji çi mişewiyot û mo mişewiyot jî hemî me yê tên vê dirke dixwin û vedixwin û û hovînê jî gelek gelek yohîn e yanî saet 10 wê ve û 11 wê ve mirovî tehemil û sarmoyê nîne li vî cî. Di konomer codorîgorê omêdiyê ev rêçole xumolî ye hemî yê wonê ye em tînîne vê dike em tirûşîn bi vî şêweyî ne. Eve Tomowî yo cewoz e. Eve jî nîvişk e. Tomowî yo cewoz e, du şikilê te yê çêlê û qazîme yê hey. Bû hemî tişto bi kor têtin, bû nav bojana, bû hêkê diqelandî, bû ser birincê, bû pê xona gelek gelek yê xweş e. Ev jî her cûre nîne, sofî, penîr e. Hindek bi xwe dikene nav jû jî do, dikene mişekil, em bênê xelta, tê kerdikin, em firûşîn. Ev Cûre jî bênê em bênê pîst. Pîst hendî pîst e kenet kevilo do ev kevile tête renînê û poxişkirinê. Eve jojê pîstiye. Sofî jojê pîstî, jojê pîstî wisa do digirin û tek girin kenet vêre do tomek û cewoz detin. Ne wekî tomo dît detin teqrîben tomo pîstî lê têtin. Pîçekê tom tîjeke ye hindek vî cûrî gelek hejê dike. Eve jî giyoyê wî jî sîrk e. Û cûrê dîtir jî me yê hey sîrk e û siyobû ye û çevir e. Ev giyo ye nov rêçolê me de.